Hola, José Ángel, a ver dónde estoy grabando. Hola. José Ángel está hablando algo. Es muy gracioso. ¿Ya lo vieron cómo está haciendo de ridículo? ¡Está dentro del costal! Bueno, entonces tienes que decir: yo soy un noob en todo y Habito es un pro para siempre. Yo soy un noob. A mí también. Ahora sigue buscando. Tienes que buscar. Bueno, lo voy a decir. Pero me dejas. Te dejo. Yo soy un noob y Habito es un pro para siempre hasta que muera. ¡Ahí está! ¡Ya lo oyeron! ¡Confirmado! Hola.